Ok, poème interactif. Donc, c'est-à-dire que quand je ferai ça, vous ferez la grande classe. La grande classe. Ça marche. Impeccable, quel public formidable. Un mec qui fait gaffe à rien, le genre de mec qui perd le nord, qui s'incruste à Buzenval, c'est Mathurin des Côtes du Nord. Le genre de diabétique qui fait sa picousse devant Watt, la feignasse de service, le genre de type qu'on a rien à battre. L'MC qui rappe avant le beat et qui se tape la fin de l'instru. Le mec essaye d'être discret mais qui a tellement la polio qu'il fait toujours foirer que tru. Le grand sec que t'as déjà vu au Ninja un samedi soir, le mec qui a hérité de la couronne, du roi des plans qui foirent. Le mec que t'invites tout seul, qui arrive avec 13 galériens, ils font tomber 3 trucs par terre et quand ils partent, ils balaient rien. Je suis loin d'être le bon gendre, j'essaie d'être positif, mais c'est le négatif que j'engendre. Tellement pas de bol que je sais pas dans quoi mettre mes cornflakes. Encore une rime de mongole, j'ai trop de défauts mais pas de complexe. Si je vomis sur mes pompes, je vais pas les laver. Même sapé en Pucci, j'ai l'air dépravé. Même quand j'arrive à pied, je me prends un PV. Si ma vie est un film, c'est un gros navet. Quand je suis sur mon vélo, j'ai l'air ridicule. Je mets une casquette pour cacher mes pellicules. Comme un manchot qui essaye d'enlever son pull. Je voulais être un breaker, mais j'étais trop nul. Le mec a de mauvaises influences sur tes études. Le mec a 13 chanoirs dans le sac. Pierre Richard, attitude. Le mec qui parle pour rien dire, qui écoute pour rien entendre. Le mec a 300 larmes devant lui qui cherche un truc pour mettre ses cendres. Le mec qui fait pas gaffe quand tu viens de te couper les cheveux. Le mec d'une humeur passive qui montre rarement sur ses grands chevaux. Le mec de la dernière minute qui a du mal avec ses mains. Le mec qui fait rarement aujourd'hui ce qu'il pourrait faire demain. Si j'étais né chez les Ingalls, je serais la honte de la famille, original, diabétique, en hip-hop, glycémie. Le mec a pas eu une carrière très marquante à l'école, quand la flemme sera à la mode et je ferai la une de la presse people. Le mec a deux tensions et un phrasé limite monotone. Le mec a pas compris ta question mais qui répond par « tu m'étonnes ». Mon survêt m'a servi de sandar, comme quand j'aurai 30 ans et que je serai pilier de bar, comme vous. Ce rugbyman à poil sur ton calendaire. Quand tu m'as dit ce poème, c'est de la merde en beurre. Je voulais rentrer en boîte, ils m'ont dit tu sors. J'ai pour meilleur ami l'ironie du sort. Comme si je me greffais sur le crâne un fœtus mort. Un peu comme Homer Simpson qui fait du sport. Merci.